إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхидӀа сийлахь волу Дала схьадуьйцу Юсуп-пайхамарах, Ӏалайхиссалам, лаьцна. Уьш баьхкира, Юсуп-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, вежарий баьхкира Мисре шайна ялта эца. Цигахь цо шайн жимах волу ваша валаве аьлла, Бинямин цаьран ваша валийра. Цигахь Дала кхидӀа хьадуьйцу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. И Юсуф, Ӏалайхиссалам, и чу ваьлча, Юсуфина чу ваьлча, и шен ваша Бинямин, цо юьстах ваьккхина иза, цо иза мара а ваьллина аьлла цуьнга: «Ша хьан ваша Юсуф ву хьуна, шен вешега жимах волчуьнга цара хьавалийна волу. ХӀай Бинямин, ша хьан ваша Юсуф ву хьуна, холчу ма хӀитта хьо, я гӀайгӀане ма хила хьо цара лелош долуш хӀуманна. من الحسد لنا», боху цо, аьлча, цо вай вежарша, вай шиъ ца везарна, вай дена бина болу вежаршна вай шиъ ца везарна, хьо холчу ма хӀитта хьо. Шадерг дикачу агӀор дӀадоьрзур ду хьуна, боху цо. وأمره ألا يخبرهم. Иштта тафсирехь ма-аллара, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, омра дира боху эцу шен вешина Биняминина, ша Юсуф ву аьлла, хӀинца дӀа ма дийцалахь, ша хьайга дийцинарг а. فلما جهزهم بجهازهم, боху Дала кхидӀа. Юха а царна массарна, цу 11 вешина, церан галеш дуьзинчул тӀаьхьа ялтаха, шайн и галеш тӀе а доьттина, уьш дӀабаха кечбохкучу хенахь, جعل السقاية في رحل أخيه. Шен жимах волу вешин Бинямини гали чу, я тӀоьрмиг чу, и паччахьийн кхаба яра и хи дуттуш йолу я хӀума юстуш йолу. И кхаба эцу вешин гали чу йилла элира боху цо шен белхалошка Юсуфс, Ӏалайхиссалам. Юха и бахьана хӀоттийна и сацорхьама шеца. Жимах волу вешина иза хууш ду, аьлча жимах волу вешига ма дийца аьлла цо, ша хьуна вевзний. ثم أذن مؤذن, юха мохь тухучо мохь туьйхира боху: أيها العير إنكم لسارقون. ХӀай эмкалшкахь даьхкина долу шу, хӀай къафила, шу хӀума лачкъийнарш ду аьлла. ХӀунда аьлча кхаба яйна шай, тӀаккха шай яйна йолу кхаба лачкъийнарш шу ду, шух цхьаъ ву аьлла. قالوا, боху цара. Цара элира боху. وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ Цара элира боху: шу хӀун лоьхуш ду, хӀун яйна шу аьлла. قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. Цара элира боху, шай яйна паччахьийн кхаба, хи дуттуш йолу, ялта а дустуш йолу. И мила валахь и карайна схьайиънарг, цунна эмкал, масала, я говранна, я виранна тӀедотталучул ялта лур ду ша, я ам. Иза ша лур ю аьлла дош а ло, и шена тӀе а лоцу ша, элира боху цо. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض. Элира боху вежарш. Цу АллахӀ Дела вара аьлла, аьлча тафсира من التعجب, цец а бевлла боху цара. ما كنا سارقين, шаьш дан ма дац хӀума лачкъийна, хӀума лачкъош. Хьуна хаа ма хаьа, шаьш цхьаллиг цхьа зен ма ца дина кхузехь. ХӀунда аьлча шаьш хьалха даьхкинера, хьалха даьхкина шайн ялта а эцна дӀадахана шаьш. ХӀинца шайн ялта а эцна дӀадоьлхуш ду шаьш, шаьш цхьаллиг цхьа ямартло, тешнабехк а ца бина шуна, шайгара вон шуна гучудаьлла а ма дац, шаьш хӀума лачкъийна ма яц, элира боху цара. وما كنا سارقين, иштта шаьш хӀума а ма ца лачкъийна. قالوا, тӀаккха цара элира боху, и хӀума лоьхуш берш бара Юсуф-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, белхалой: فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. Ткъа хӀун бекхам бу, нагахь санна шу харцлуьйш далахь, аьлча аша и яйна йолу хӀума шуьгахь карахь, тӀаккха хӀун олу аша? И хӀума шегахь хилча, тӀаккха цунна хӀун бекхам бу, элира боху цара. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, хьукмехь хӀун хилла боху, нагахь санна И хьукум лелош хилла боху цара Якъуб-пайхамаран, Ӏалайхиссалама. И хӀун хьукум хилла, нагахь санна цхьамма хӀума лачкъийнехь, и шен хӀума ерг вари, цуьнан лай хуьлуш хилла иза, цо хьалоцуш хилла иза. И хилла боху церан. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه. يسترق ثم أكد بقوله. Ткъа мила валахь и хӀума лачкъийнарг, цунна бекхам бу и лай веш. ТӀаккха боху цо: قالوا جزاؤه، فهو جزاؤه, иза цуьнан бекхам бу-кх аьлла. Аьлча, эцу хӀума лачкъийначун, и бен кхин бац бохург чӀагӀдеш ду боху иза. كذلك نجزي الظالمين. Иштта бекхам бо шаьш а хӀума лачкъийначун. Аьлча, и хӀума лачкъийнарг мила валахь а, цунна бекхам бо шаьш а иза лай веш. И хӀума лачкъийнарг мила валахь а, и лай веш, и хьукум хилла церан. ТӀаккха Юсуфин, Ӏалайхиссалам, и хаьа, цу кепара Юсуфин, Ӏалайхиссалам, шен вешин гали чохь и карийча, тӀаккха цо шен ваша сацор ву, ша и лай веш санна, и сацорхьама и бахьана хӀотто цо цигахь. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه. Ткъа дӀабуьйлабелира уьш дуьххьара боху Дала лаха вукху вежарийн галеш чохь, тӀоьрмигаш чохь. Шеко ца хилийтархьама, нийса ма-баххара эцу Биняминийн тӀоьрмиг тӀе бахча, хӀан, хӀара шаьш тхуна кхоьссина ю аьлла, церан шеко ца хилийтархьама, шайна хуушехь вукхеран галеш чохь, тӀоьрмигаш чохь йоций, дуьххьара вукхеран галеш чухула дӀабуьйлабелира боху уьш. Шен вешин галел хьалха вукхеран галеш чу хьовса буьйлабелира уьш. ثم استخرجها من وعاء أخيه. Йо, тӀаьххьара тӀе а кхаьчна, шен вешин, Бинямин вари, цуьнан гали чуьра хьалаяьккхира боху и яйна йолу и кхаба. Иза-м цара шаьш цуьнан гали чу йоьллина яра, вай ма-аллара, и сацавархьама Юсуфо, Ӏалайхиссалам, шен жимахволу ваша. كذلك كدنا ليوسف. Иштта хӀилла хилира боху оцу Юсуф, Ӏалайхиссалам, деш, иштта хӀилла дина шен ваша цо сацийра. ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. Амма Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ва ма вацара схьаоьцуш и шен ваша оцу паччахьийн хьукуманций. Ткъа паччахьийн хьукума муха дара, хӀума лачкъийча стагана таӀзар дора я чувуллар, я цунна цхьа гӀуда дора. Аьлча Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и хӀума лачкъийна ву аьлла волу и шен ваша оцу маликийн, церан шайн паччахьийн хьукуме цхьа а ца оьцуш, шен пайхамаре, ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, цуьнгара схьадогӀуш долу хьукум дуй, оцу хьукумеций сацийна цо и. Цо хӀун гойту аьлча, цо цигахь дина долу хьукума пайхамарийн хьукум ду, паччахьийн хьукум дац цигахь долу. نرفع درجات من نشاء, шен луучун даржа хьала а ойуш, боху Дала. Аьлча Ӏилманца цхьаволчун Ӏилма лой, кхетам лой, пайхамаралла лой, وفوق كل ذي علم عليم. Иштта и АллахӀ ван ма ву массо а хууш волчун тӀехула а гуттар а хууш. Аьлча АллахӀан Ӏилма массо а Ӏилман тӀехула а ду, АллахӀан Ӏилма массо а хӀума хууш ма ду. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل. Боху цуьнан вежарша, цуьнан вежарша элира боху: «ХӀан, хӀокхо лачкъийна хилла хӀара-м», аьлла. «ХӀокхо лачкъийнехь шен вешех тера ву-кх», элира боху цара. Аьлча Юсуф ву цара Ӏиттарш еш. Шен вешех тера ву-кх, шен ваша, цуьнан вашас ма лачкъийнера хӀума. Цо лачкъийна хӀума. Цигахь хӀун дара боху цхьаболчу Ӏеламнаха тафсирехь, цуьнан ненан да хилла, цуьнан ненан ден цхьа цӀу хилла боху, Ӏибадат деш, Дела ву бохуш. Иза Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша жима волчу хенахь лачкъа а вина, кегийра боху. И ша хӀума лачкъийна маца олу хьуна аьлча, вуьшта цо и хӀума лачкъийна шена цхьа дезар дан, цхьа пайдехь хилча. Амма Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, къайлаха и цӀу лачкъа а бина кегийнехь, и лачкъийна эр дац цунна. ХӀунда аьлча и яа а ца вал, лело а ца вал, я йохка а ца вал, шена цхьа дезар дан ца вал иза. Муххале а и ширк, и Делаца накъост вар дӀадоккхуш ву иза. Иза цо дӀадаккха дезаш ду, къайлаха даьккхина, къуллух даьккхина. Цу кепара Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, жима волчу динарг и хӀума лачкъийр хир дац. Иза муххале а ша жима волчу хенахь дуьйна ширк ца дезаш, и ширк дӀадаьккхинарг хуьлуш ву иза. Амма вежарша цо хӀума лачкъийна аьлла, цунна тӀе цӀе кхуллуш ю гӀу олу цара. ХӀокхо жимах волчо лачкъийнехь, шел воккха волу шен ваша Юсуфас хӀума лачкъийнера, цхьатерра ву-кх шиъ а аьлла, Ӏоттар йина цо ю гӀу. Цара вежарш массара. فأسرها يوسف في نفسه, боху Дала кхидӀа. Амма Юсуфа шена и ца хезаш санна къайладахьира боху. Амма цунна-м хезаш ду цара и дуьйцург. Амма хӀокхарна хӀинца и Юсуф вуй ца хаьа, шайна гуш верг, шайна хьалха верг, шаьш вуьйцуш верг а. Цундела ду иза, хьалха хьажий бен ког ма баккха, тӀехьа хьажий бен дош ма ала боху. ولم يبدها لهم, боху Дала. Иштта я гучу а ца даьккхира цо царна, хӀунда аьлча шен хан ю хӀора хӀуманна гучудоккхуш олуш а. قال أنتم شر مكانا. ТӀаккха Юсуфас боху шен дагахь: «Муха ле шу ду кхин вон, кхин вочу меттехь, хӀунда до? Шайн дена пуьташ а боьттина, цуьнан кӀант лачкъа а вина, воьхкира аш. ТӀаккха шу кхин вон ца олу, хӀокхо-м лачкъийнехь цхьа хӀума лачкъийнера, аша шайн ваша лачкъа ма вина, юха и вохка а воьхкина, юха цуьнах пуьташ а боьттина аш. Шу кхин вочу хьолехь ма хуьлу, кхин ирчу хьолехь хуьлу. Аша динарг цхьаммо дина ма дац. Эцо хӀума лачкъийна, хӀокхо кхаба лачкъийна, аша кхин ирчу хӀума ца дина. Аша динарг хӀун ду? Шайн ваша дегара пурба а даьккхина, пуьташ а боьттина, дӀа а ваьхьна, гӀу чу а кхоьссина, юха кхидӀа воьхкина аша. Юха дӀа ма хецалаш иза, вада ма вадийталаш иза, бохуша, и дӀаваххьалц тӀаьхьа а уьдуш лелла шу. Шу кхин вочу меттехь, кхин вочу хьолехь ду хьуна шу. والله أعلم بما تصفون. Аллахьна хаа ма хаьа аша кхуллуш йолу цӀе харц юй». ХӀунда аьлча Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьаллиг цхьа хӀума а ца лачкъийнера, я цуьнан вашас а ца лачкъийна, и шиъ хӀумаш лечкъош хилла а вац цкъа а. قالوا يا أيها العزيز, юха цара элира боху Юсуп-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, амма царна Юсуп вуй ца хаьара. ХӀай сийлахь верг, хӀай даржехь верг, боху цара. إن له أبا شيخا كبيرا. Цуьнан да воккха стаг вара, амма Юсуфна хаа ма хаьара цуьнан да мила ву, цуьнан да хӀокхуьнан да ву, иза Якъуб ву, Ӏалайхиссалам. Цуьнан да воккха стаг вара, فخذ أحدنا مكانه. Цундела цуьнан меттина тхоьх цхьаъ схьаэцахьа, боху цара. И чӀогӀа дукха везаш вара тхан дена. Оха дош а деллера, и хьавалор ву аьлла. إنا نراك من المحسنين. Тхуна ган ма гора хьо дикачу нахах цхьаъ, боху. في أفعالك аьлча, ахь дика хӀума дора даиман. И цуьнан меттина тхоьх цхьаъ схьа а эцна, и хьалахьарахь, и тхоьга дӀавахийтахьарахь, дена дош деллера оха, боху цара. قال معاذ الله, боху Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Аллахь Дала ларвойла ша, боху цо. أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده. Бехк боцург схьаэца. ХӀума, тхан яйна йолу хӀума тхуна хьаьнгахь карийна? ХӀокхуьнгахь карийна, Биняминехь. ТӀаккха кхиниг оха хьан муха оьцу? ХӀокхо цхьа хӀума дина хилча, кхечун таӀзар ша муха до? И хӀума лачкъийнарг бен, и хӀума шегахь хилларг бен схьаэца йиш яц шен, цундела аша бохург ша кхочушдийр дац, боху цо. إنا إذا لظالمون. ТӀаккха бехк боцург хьа а эцна, бехк берг дӀахецча, тӀаккха ша зулам деш ма хуьлу, боху цо. Цундела ша и дийр дац. فلما استيأسوا منه خلصوا اعتزلوا. خلصوا أي اعتزلوا. Амма шаьш бохург цо ца дича, шайн дог дилча шаьш, уьш дӀакъаьстира. نجيا, кӀелхьарбевлира уьш цигара, ناجي بعضهم بعضا, вовшийн къамелаш дан буьйлабелира уьш, юьстах а бевлла. قال كبيرهم, церах воккхаволчо элира боху. Рубил бохуш ву боху иза тафсирехь, والله أعلم, цхьаволчо ЯхӀуда ву боху иза. Доцца аьлча, церах воккхаволу вешас элира боху цаьрга: ألم تعلموا, шуна ца хаьа аьлла, أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا, шайн дас шайгара чӀагӀо хьаэцний, аьлча عهدا, барт биний, дага ца догӀу шуна аьлла. من الله, Аллахьера. Аьлча Аллахь теш хӀоттош барт ца бира вай деца, في أخيكم, шу вешех, эцу Биняминах лаьцна. Цунна хӀумма а дийр дац, и Ӏалашор ву аьлла. ومن قبل ما فرطتم في يوسف. Ткъа иштта и чӀагӀо йина до вай Юсуфан тӀехь динарг дага ца догӀу шуна? ЛорӀа хӀума ма дацара иза вай цигахь динарг, боху цо. ХӀинца тӀогӀал тӀе хӀара а вигна, хӀинца хӀара а Ӏадвуьтуш ву-кх вай. فلن أبرح الأرض. Ша хӀокху Мисре дӀагӀур ма вац, боху цо. حتى يأذن لي أبي, шен дас пурба даллалц ву-кх хьаван. ХӀунда аьлча цуьнца барт бина дош делла, хӀокхунах хӀумма хир дац аьлла, хӀара валийнера, ткъа хӀара сацош ву. Шен дас Хьава пурба даллалц ша цӀа вогӀур вац боху иза воккхачо. أو يحكم الله لي, я Дала цхьа хьукам даллалц, بخلاص أخي, я шен ваша паргӀат ваккхалц Дала, цхьа бахьана хӀоьттина, и Хьава итталц. Я дас пурба даллалц ша цӀа вогӀур вац бина болу барт, шена я эхь хеттинехь цунна. حتى يأذن، وهو خير الحاكمين. И АллахӀ Дела гуттар а нийса хьукам деш верг ма ву. ارجعوا إلى أبيكم, боху цо. Шайн да волчу дӀагӀо шу, эцу воккха волчу, соцуш волчу. فقولوا, ала аша: يا أبانا, хӀай тхан да, إن ابنك سرق وما شهدنا. Хьан кӀанта хӀума лачкъийра, амма шаьш дацара цигахь, шайна га ца гуш, шайна хууш доцуш. عليه, амма шайна гина дац цо хӀума лачкъош. Тхуна хууш хилла хӀума дац иза. إلا بما علمنا. Амма тхуна хиънарг хӀун ду? Тхуна и хьайоккхуш гина цуьнан гали чуьра. И гина тхуна, амма цо и лачкъош чу юьллуш тхуна гина дац. Амма хьан кӀанта хӀума лачкъийна аьлла, бехк бина иза сацийна ву. وما كنا للغيب لمن غاب عنا حين إعطاء الموثق حافظين. ولو علمنا أنه يسرق لم نأخذه. Аьлча, тхуна хиънехьара, оха хьуна дош лучу хенахь, оха хьоьца барт бечу хенахь, оха юханехь и схьавалор ву аьлла, цо хӀума лачкъор юй. Оха хьоьца барт бина а хир бацара, оха и вигна а хир вацара, боху цара. Амма оха и вигна хьоьца барт бина, хьуна дош делла Делаца чӀагӀо йина, ларвийр ву аьлла. Амма цо и хӀума а лачкъийна, хӀокхарна-м хетарехь баккъал цо и хӀума лачкъийна ма моьттийца. Цо и хӀума лачкъийна, цундела ша хьан ца вогӀу, иштта тхуна а ца хууш, цо и хӀума лачкъийна. Цо и лачкъор юй хиънехьара, и сацор вуй хиънехьара, оха иза вигна а хир вацара, боху цара. وإنا لصادقون, шаьш бакъ луьйш ма ду аьлла. في قولنا, шаьш деш долу къамелехь. И меттахь-м бакъ луьйш бу уьш. ХӀунда аьлча кхузахь цара дина хӀума ма дац, Юсуфа, Ӏалайхиссалам, и шен ваша сацорхьама, и сацо бахьана хилийтархьама, цунна иза гали чу и кхаба а йоьллина, иза сацийра цо. واسأل القرية التي كنا فيها, я иштта хатта а хатта, тхо хилла долчу цу юьртахьа, هي مصر, и юрт ю иза Мисрехь хилла йолу. أي أرسل إلى أهلها فاسألهم. Я хьо ца тешахь далахь, цу юьртахь вай хатта а хатта, и муха хилира и хӀума аьлла. والعير أصحاب العير التي أقبلنا فيها وهم قوم من كنعان. Иштта КанӀанера шаьш болчера хилла долуш долу къам дарий цигахь хилла болу. Цаьрга а хатта, وإنا لصادقون, баккъалла шаьш бакъ луьйш ма ду, шаьш деш долу къамелах. Якъуб-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, муххале а шаьш лелош дерг хазделла шуна. Тайна хета шуна, цкъа Юсуфан тӀехь цхьаъ де аша, хӀинца хӀокхунна тӀехь кхин деш ду шу. فصبر جميل. Собар иза дика хӀума ду-кх. Собар дийр ду ша боху. Шена хаьа шен кӀанта цхьаьллиг цхьа хӀума ца лачкъийний, цигахь хӀуъа далахь цхьа кхин хӀума ду, ша собар дийр ду, собар хаза хӀума ю боху Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам. عسى الله أن يأتيني بهم. Дала шена лаахь, и шиъ а схьавалор ву-кх шена. И шиъ а схьавало ницкъ болуш ву-кх иза. بيوسف وأخويه. Юсуф, и ши ваша схьавалор ву-кх. Цхьаъ Бинямин ву, шолгӀаниг а и воккхаволу ваша ву цигахь висина волу. Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дас шена пурба даллалц ша цӀа вогӀур вац аьлла. جميعا, ша берриге и кхоъ а Дала шена лаахь схьалур ву-кх шена. إنه هو العليم الحكيم. Баккъалла и Дела ва ма ву хууш шен хьал а, иштта хьукме а, муьлххачу хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь. وتول عنهم, иза царах дӀахедира боху. تاركا خطابهم, цара деш долу къамел Ӏадда а дитина, юьстахвелира Якъуб, Ӏалайхиссалам. وقال يا أسفا, цо элира боху. Иза цхьа, хӀай хӀара бала, суна тӀедиънарг бохуш, иштта эцу маьӀнехь ду-кх, хӀара суна тӀедиънарг, على يوسف وابيضت عيناه. Иштта Юсуфан сагатделла ю, кхидӀа балан сагатделла ши бӀаьрг кӀайбеллера боху цуьнан, аьлча бӀаьрса дӀадаьлла. БӀаьрг шиъ кӀай хилча, иза са ца гуш хуьлу. БӀаьрган Ӏаржалла ю, цу юкъахь тӀадам бу, иштта кхидӀа иштта гуш ду иза. Амма цуьнан ши бӀаьрг кӀайбеллера боху, бӀаьрг хих ихна, сагатдина, цу кепара бӀаьрса дӀа а даьллера цуьнан, Якъубе, Ӏалайхиссалам. من الحزن, дукха холчу хӀоьттина, холчу хӀиттина хилла дӀадаьллера цуьнан бӀаьрса. فهو كظيم, гӀайгӀане, оьгӀазе а волуш. قالوا تالله, цара элира боху, цу Делора, تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا. Хьо хӀаллакьхиллалц хӀинца и Юсуф дагахь латтош, и вуьйцуш ву-кх хьо аьлла, боху цара. ХӀунда аьлча цара Юсуф дуьххьара дӀа хӀунда ваьккхинера, вай Юсуф хӀинцца дӀа а вигна, гӀу чу а кхоьссина, тӀепаза войур ву, тӀаккха и Юсуф вай дена виц а велла, вай вай дена дукха дезар ду аьлла, иштта Ӏалашо ма яра церан. Амма Юсуф вицлуш вац хӀокхунна. 10 шо даьлчи, 20 шо даьлчи, 30 шо даьлчи, вицлуш вац цунна Юсуф. Хан ю цигахь дуккха а дӀаяхана. Юсуф воккха а хилла, кхиа а кхиъна, дуккха а хӀуманаш хийцаделла. Амма Юсуф цунна вицлуш вац. И цундела боху цара: «Валлахи, хӀинца и Юсуф дагахь волуш ву-кх хьо, и вуьйцу-кх ахь. Хьо хӀаллакьхиллалц хьо и вуьйцуш ву-кх хьо. أو تكون من الهالكين, хӀинца хьо хӀаллакьхиллалц хьо вуьйш ву-кх хьо, Юсуф, Юсуф аьлла, хьуна виц а ма ца ло иза», боху цара. قال لهم, Якъуб элира боху, Ӏалайхиссалам, цаьрга: «إنما أشكو بثي». Ша шен бала, шен гӀайгӀа, шен сингаттам, عظيم الحزن الذي لا يبصر عليه حتى يبحث إلى الناس وحزني إلى الله. Ша шен бала, шен гӀайгӀа, шен сингаттам Деле буьйцу, шоьга хӀумма а ца боху ша. وأعلم من الله ما لا تعلمون. Иштта шена хаа а хаьа Аллахьера шуна ца хууш дерг, боху цо. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله. Якъуб-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, хӀай шен доьзал, шен кӀентий, дуьло хьовса, лаха хабар Юсуфах лаьцна а, иштта цуьнан вешах, цуьнан шина вешах лаьцна а, уьш мичахь бу хьажа. ولا تيأسوا, дог ма диллалаш, من روح الله, Аллахьан къинхетамах. من رحمته. إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Амма цу Аллахьан къинхетамах дог ма ца дуьллу керстанахий бен, боху цо. Аьлча Юсуф вайна, хӀара вайна бохуша, дори вайна бохуш, и хӀумаш ма дийца. Делан къинхетаме сатийса, Юсуфа, Ӏалайхиссалам, лаха а лах, цуьнан шина ваша а лах, хабарх лах, Делан къинхетамах дог ца дуьллуш дуьло, уьш лаха, элира боху цо. Юха уьш юха а Юсуф волчу бахана, амма хӀинца Юсуф вуй ца хаьа царна иза. Цо элира боху: «ХӀай сийлахь верг, хӀай даржехь верг! Шайн доьзална мацалла йиънера, ад-дурр иза аль-жуӀ боху тафсирехь, мацалла ю. Мацалла йиънера шайна, хала ду шайна. وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين». Цу кепара озахьара ахь шайна, рицкъ дохкахьара ахь, сагӀа лахьара ахь шайна, шайгахь вон хьал дара, шайгахь тиша хьал ду, шайна мацалла а йиъна, боху цара. قال, тӀаккха Юсуфас боху юха цаьрга, توبيخا, царна дов деш: «هل علمتم ما فعلتم بيوسف؟» Юсуфица, Юсуфина тӀехь шаьш динарг дагадогӀий шуна? Хаьий шуна, элира боху цо. «وأخيه», цуьнан вешина тӀехь динарг а. Цуьнан ваша и шиъ дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа. «إذ أنتم جاهلون», шаьш жехӀил долчу хенахь. ХӀунда аьлча хьекъал долуш волу стага шен жимах волу ваша, бер гӀу чу кхуссур ма дац иза. Шена мел везаш вацахь, я вуьйр вац иза хьекъал долчо. «قالوا», цара элира боху, «بعد أن عرفوه لما ظهر من شمائله». Шайна уьш кхетта тӀаккха Юсуф вуй, Ӏалайхиссалам. Цара элира боху: «أإنك», баккъала а ткъа хьо вац иза, «لأنت يوسف», Юсуф хьо вац иза, элира боху цара, тӀехкхиа уьш. ХӀунда аьлча хӀинца Юсуфо дуьйцуш долу хӀума, Ӏалайхиссалам, цӀа далахь а, цунна бен хаа йиш, Юсуфина бен хаа йиш яц. ШозлагӀа далахь а, тӀаккха жима хиллехь а, дӀа дикка хьо тӀехьаьжча, цхьацца хӀума хиъча, тера вохуш ма хуьлу. Масала, дех тера я шайх тера кего даьккхича. قال أنا يوسف, цо элира боху, ша Юсуф ву шуна, аша цкъа маца хьалха гӀу чу кхоьссина, дӀа а кхоьссина, воьхкинарг ву шуна ша. وهذا أخي, ткъа хӀара шен ваша Бинямин ву шуна. قد من, АллахӀ Дала, قد من الله علينا, АллахӀ Дала أنعم, ниӀмат делира шайна боху. بالاجتماع, ша шиъ вовшахкхетар тӀехь, вовшахтохар тӀехь. إنه من يتق, мила валахь АллахӀ Дала шех кхийринарг, ша бохург динарг, Делах кхоьруш верг, ويصبر, собар деш верг, цу Дала шена тӀедоуьйтун, тӀейоуьйтуш йолуш йолчу халонна, فإن الله لا يضيع أجر المحسنين, АллахӀ Дала дика Ӏамал еш болчу нехан, дикачу хӀумане сатуьйсуш болчу нехан ял яйа ма ца йо, элира боху Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا, элира боху цара. ТӀаккха цу вежарша: «Валлахи, цу АллахӀ Дала тхол волий ма вина хьо, тхол сий хьал ма айина хьан, тхол дика ма вина хьо цо», элира боху цара. وإن كنا لخاطئين, ткъа тхо галдевлла еллехь а, юьхьӀаьржа хӀиттина уьш цигахь, ша дерриге гуча а даьлла цигахь. يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. قال لا تثريب. ТӀаккха Юсуфа элира боху, Ӏалайхиссалам, кӀад ма лойша аьлла. Я холчу ма хӀитта аьлча санна, عليكم اليوم. Тахана цхьа хало яц шуна, я шу цхьа охьатаьӀой, хӀинца шуна цхьа тӀехдеттий, шуьца хӀинца хьагӀ лело, мостагӀалла лело воллуш вац ша. يغفر الله لكم, Дала гечдийр ду хьуна шуна. وهو أرحم الراحمين. Иза гуттар а чӀогӀа гечдеш верг ву шуна, элира боху Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаганна, цуьнгара мел хӀуъа даьллехь а, бусалба стаг къинтӀера валар, иза чӀогӀа коьрта хилар, дика хилар. И къинтӀера балар, къинтӀера волуш хилар, и чӀогӀа дика хилар гойту хӀокхахь. اذهبوا بقميصي هذا, боху тӀаккха Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхидӀа. Цо хаьттира боху дех лаьцна. ТӀаккха цара элира боху, فقالوا ذهبت عيناه. Цуьнан бӀаьрса дӀадаьлла, элира боху цара. Дукха сагатдина. ТӀаккха Юсуп-пайхамар боху: اذهبوا بقميصي هذا. Дило гӀо шен хӀара коч эций, Юсуф, вай да волчу. Иза, وهو قميص إبراهيم الذي لبسه حين ألقي في النار. Тафсирехь цхьаболчара боху, и коч, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀерга кхоьссинчу хенахь, цунна тӀехь хилла йолу коч яра боху иза, والله أعلم. فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا. Юха вай ден юьхь тӀе кхосса аша хӀара коч, тӀаккха цуьнан бӀаьрсаца схьадогӀур ду шуна, элира боху цо. وأتوني بأهلكم أجمعين. Юха шайн ша болу доьзал балош схьадуьйла аьлла. Кхузахь ша дерриге долуш ду, дика Ӏийр ду вай аьлла. Шайн доьзалш, бераш, берийн бераш, зударий, да, нана ша верриге схьавалаве. Ша верриге схьавалаве, кхузахь Ӏийр ду шу аьлла, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, уьш тӀелоцуш бу. ولما فصلت العير, юха и церан и могӀа, и эмкалш тӀехь, говраш тӀехь бала, уьш дӀабоьлхучу хенахь, арабевлча уьш Мисрера, قال أبوهم, церан дас элира боху шена уллехь болчаьрга: إني لأجد ريح يوسف. Шена Юсуфе хьожа ма кхета шена аьлла. لولا أن تفندون, аша шаьш хӀинца Ӏовдало ца алахьара, Ӏовдало эр ду шаьш аша шена аьлла. Делахь шена цуьнан хьожа ма кхета аьлла. قالوا, цара элира боху уллехь болчара: تالله إنك لفي ضلالك القديم. Валлахи, хӀинца хьалха санна ма галваьлла ву-кх хьо. ХӀинца Юсуф мичахь ву хьуна? Мел хан ю и воцу? ХӀун дуьйцу ахь бохучу маьӀнехь? ХӀинца Ӏовдалчо бен дуьйцур дуй ахь бохург санна аьлла, иштта маьӀнехь шайн дена и хӀума аьлла цара. Дега иштта хӀума ала йиш йолуш-м дацара цхьаллиг цхьаъ. فلما أن جاء البشير, юха ЯхӀуза схьавеъча, بالقميص, эцу Юсуфо, Ӏалайхиссалам, йоуьйтуш йолу и коч йиъна, ألقاه, Юсуф, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, طرح القميص, шайн дена юьхь тӀе тесира цо. على وجهه فارتد, шайн ден Якъубан юьхь тӀе тесира цо, тӀаккха цуьнан бӀаьрсаз схьадеира боху Дала, بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون, боху тӀаккха Якъубас, Ӏалайхиссалам. Ша ца элира шоьга, шена АллахӀера хаьа шуна хуург, ца хуург. Шуна ца хуург хаьа шена. Ца элира ша шоьга. Гой шуна, хьажал, Юсуф дийна ву, хуьлуш дерг хьажал шу. Хьан виъначо ма бойту шайна Юсуф гина, Юсуф дийна ву, вайга хьадуьйла бах, хӀара коч хьан юьхь тӀе таса бах, тӀаккха хьан бӀаьрсаз схьадогӀур ду бах, аьлла, цу кепара гой шуна. Юсуфе хьажа йогӀу аьлча, аша ша Ӏовдал ву боху. Цундела ша дерриге гучудела шуна боху цо. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين, боху вежарша. ХӀай тхан да, гечдар дехахьа тхуна, баккъалла а галдевлла хилла-кх шаьш. Ша дерриге гучудаьлла, Юсуфан тӀехь, Ӏалайхиссалам, лелийна йолу харцо гучуяьлла, хьох дена дуьхьал лера, хьо галваьлла ву бохура, аьлларг ца дара, пуьчаш боттара, ша долу хӀума гучудаьлла, ма-дарра охьаделла. Шайн Делегара гечдар дехахьа боху. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьоьгара хӀуъа даьллехь а, амма Делегара гечдар деха, Дала гечдийр ду хьуна. Делегара гечдар деха, хьайгара хӀуъа даьллехь, Дала гечдийр ду хьуна. Жима а, доккха а, муьлхха къа далахь башхо яц хьуна. ТӀаккха церан дас боху: قال سوف أستغفر لكم ربي. Кеста доьхур ду ша шуна гечдар Делегара шен. إنه هو الغفور الرحيم. Баккъалла а, иза къинхетаме ву, гечдеш ву, къинхетаме ву. أخر ذلك إلى السحر ليكون أقرب إلى الإجابة. Мелла дика хан лехха цо сатосуш йолу герга, уггар дика жоп луш йолу меттиг хаьржина цо. Цундела уггар дика жоп луш йолу меттиг иза тахӀаджуд ю, сатосучу хенахь, суьйре тӀейогӀучу хенахь, сужудехь волчу хенахь. فلما دخلوا على يوسف, юха Юсуф волчу чу бахча уьш, آوى, цо царна уьш марбоьхкира, царна меттиг белира цо царна. إليه أبويه، أباه وأمه أو خالته. Шен нана а, шен да, и шиъ мардоьллира цо. وقال, цо элира цаьрга: ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Схьадуьйла шу кху Мисре, тешамалле долуш, тешамалле долуш, схьадуьйла кху Мисре. Дика хир ду шуна кхузахь, дика дӀа Ӏийр ду шу аьлла. ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. فدخلوا وجلس يوسف على سريره. Чудуьйла Мисре, кху пачхьалкхе, тешамалле хир ду шуна АллахӀегара, Цуьнан пурбанца. ورفع أبويه, юха цо шен да-нана хьалаайира, أجلسهما معه, шена улле охьахаийра цо. Аьлча, тоьллачу меттехь хиъна Ӏаш ву Юсуф, Ӏалайхиссалам. Шена улле шен да-нана охьахаийра цо. على العرش, ша хиъна Ӏаш волу, шен гӀант дуй, тоьлла маьнга цу тӀе. وخروا له سجدا. Юха уьш ша берриге цунна сужуде охьаэгира. Цу хенахь мегаш дара иза кхечунна сужуд дан. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل. ТӀаккха Юсуфа цигахь элира боху: «ХӀай шен да, дагадогӀу хьуна ша дуьххьара ша жима волчу хенахь дийцина долу гӀан хьуна. ХӀара ду хьуна иза, хӀинца декъаделла хьуна хӀара», аьлла. قد جعلها ربي حقا, да, шен Дала бакъди-кх хӀара гӀан, аьлча, декъадалийти-кх хӀара. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن. Иштта шен Дала шена чӀогӀа цхьа дика дира, ша набахти чуьра араваьккхинчу хенахь. Амма цхьа халонехь ца боху цо. Делаца гӀиллакх лоцуш, масала, набахтера араваьлла боху цо, амма халонера араваьлла, иштта ца элира цо. Шена набахти чохь хало елахь а, амма гӀиллакх хаза дуьйцуш, къамел хаза деш. وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم. Цу кепара Юсуф-пайхамара, Ӏалайхиссалам, шен да-нана, шен вежарий тӀе а лоцу, царна иза къинтӀера а волу, цо царна геч а до, цара шена мел лелийна йолу харцонна цо йиц а йо, кхидӀа царна гӀовдеш чекхволий. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цӀа далахь а, гергарло лело дезаш хилар, и хадо йиш ца хилар. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шена зен динехь бусалба стаго иза къинтӀера вала везаш хилар, и къинтӀера валар чӀогӀа цунна дика хирг хилар. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, иштта шегара хӀуъу даьллехь а, шегара даьллачунна дохко вала везаш хилар, цо тоба дан дезаш хилар, тӀаккха Дала цунна гечдийриг хилар а. «رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث», боху Юсуфа, Ӏалайхиссалам. ХӀай шен Дела, паччахьалла дарж делли ахь шена, паччахьалла делли ахь шена. Иштта Ӏама де ахь шена гӀенаш тидар. «فاطر السماوات والأرض أنت وليي», ву-кх хьо кхоьллинарг стигалш а, иштта латта а, хьо шен гергара ву-кх аьлчи, хьо ву-кх ша хьайн долахь верг а, «في الدنيا والآخرة», дуьнен чохь, эхарт дийнахь а, «توفني مسلما وألحقني بالصالحين». Ша лечу хенахь валийта ахьа бусалба а волуш, дикачу нахана тӀаьхьа вазийта ахь ша. ТӀаккха боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, вай: «ذلك», хӀинца ша хьуна и дийцина долу хьал дийцар кху Юсуф сурат чохь а, «من أنباء الغيب», къайлаха долу хӀума дара хьуна, боху Дала вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. «نوحيه إليك», ша хьоьга доссош долу. «وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم». Ва ма вацара хьо цу вежаршна юккъехь, боху Дала, цара и хӀилла лелочу хенахь, барт бечу хенахь. Юсуф иштта чукхуссур ву вай, вуьйр ву вай, я вухкур ву вай бохуш цара и Ӏалашо ечу хенахь, ва ма вацара царна юкъахь. «وهم يمكرون», цара и хӀилла лелочу хенахь, и ямартло ечу хенахь. «وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين». Иштта хаийла хьуна, дукха болу нах бан ма бац ийман дуьллуш, ахь мел чӀогӀа къахьегарх, цаьрга ийман диллийта, боху Дала. Цу кепара АллахӀ Дала дуккха пайданаш схьабийци вайна кху сурат чохь, дуккха пайданаш схьа а бевли вайна. АллахӀ Дала бусалба долуш бен чекх ма довлийтийла вай, бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم, диснарг юха хьадуьйцур ду вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.